Padre Paulus Maia husu sarani sira atu lembra nafatin mensajen ne'ebé Papa husik hela. Hafoin rona tiha falesimentu Sua Santidade Papa Francisco iha loron 21 fulan Abríl tinan 2025, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, mós anunsia kedas ba sarani sira iha dioseze tolu, Dili, Baucau no Bobonaro, kona-ba notísia tristeza ida-ne'e. No iha momentu ne'ebé hanesan mós, Amu Kardeál deside loke Jardín Monumentu Na'in Feto Imaculada da Conceição Lecidere ba sarani sira atu halo orasaun no selebra misa ba Pontífise nia klamar. Ho nune'e, hahú iha loron 22 to'o oras ne'e, sarani sira, tantu indivíduu, grupu, no mós mai husi instituisaun Estadu, privada, kontinua mai nakonu iha resintu Jardín Na'in Feto, hodi halo orasaun no mós selebra misa hamutuk. Hanesan mós iha kuarta-feira kalan, loron 23 fulan ne'e, sarani sira ho entuziazmu lori ai-funan lilin hodi hola parte reza tersu no misa ne'ebé prezide husi Padre Paulus Maia, pároku Katedrál Dili iha tuku 8 kalan. Iha omilia, Padre Paulus Maia husu sarani sira atu hanoin nafatin liafuan murak sira ne'ebé Papa husik hela ba sarani sira iha rai doben Timor-Leste. Amu Papa rai hela ba ita mensajen di'ak ida, mensajen di'ak sira ne'ebé hein katak ita labele halakon lalais mensajen hirak-ne'e husi ita ninia hanoin, husi ita ninia sentimentu ne'ebé Amu Papa ninia prezensa ne'e toka tebetebes ita ninia moris. Ne'ebé mensajen sira-ne'e ha'u hanoin ita ida-idak grava hela iha ita ninia telefone, ita rai ho imajen sira ne'ebé ita foti, filmajen sira ne'ebé ita halo, buat sira-ne'e hotu ita rai didi'ak. Tanba ida-ne'e mensajen ida ne'ebé interesante tebetebes, maibé mós signifikadu tebetebes ba ita ninia moris, hanesan sarani, hanesan povu ida. Iha kalan reza tersu no misa omenajen ba Pontífise nia klamar ne'e partisipa mós husi Prezidente GMN Jorge Manuel de Araújo Serrano, ho mós funsionáriu Grupu Mídia Nasionál no estrutura CCI-TL, no mós sarani sira husi grupu kategoriál oin-oin, igreja nian ho família. Aleinde ne'e, Governu Timor-Leste mós deside ona lutu nasionál ba Sua Santidade Papa Francisco durante loron hitu, hahú husi loron 21 to'o 28 fulan Abríl. Nune'e mós tuir ajenda Dioseze Dili sei organiza misa omenajen ikus ba líder másimu Igreja Katólika Romana ne'e iha Tasi Tolu, fatin istóriku Papa Francisco nian, hodi prezide misa wainhira mai vizita Timor-Leste durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru, tinan 2024. Jacinta Lemos, Jacinto Fuca, GMN.